Nyob zoo, tag kis no ces peb los mus tsev lawm na. Peb los txog ze ntawm Ub Doom Xais no, ces pom cov kwv tij Hmoob lawv muag dib muag taub, muag txiv tsawb, muag ub muag no. Li cas no? 20, yuav ces 20, cov twg yau txog tom no ces peb nab 50. Phim li ib hnab 10 phav xwb yom. Lub caij muag no ntau ces 10 phav, lub 7 hli 8 hli ces ib hnab 10 phav xwb mog. Lub caij no twb tsis muaj ib yam, cov dib dawb ko ces yog nplog xa tuaj xwb. Cov dib dawb ko yog dib nplog xa tuaj xwb, cov dib ntsuab no thiaj yog dib Hmoob. Yuav peb lub dib thiab noj taug kev si. Koj tias peb nab 50 los? Plaub caug na. Peb nab 50, kawg nkaus lawv twb xa ib num nib xiam peb, ib num no es nyuam qhuav ntim tau xya nab xwb. Cov no txiv tsawb tsi os cov no? Tsawb teem los? Qab zib. Ib tauv cas? Ib vim li cas os txiv tsawb no? 30. 20. Tab tom yuav khoom. Yuav tsis ntxiv. Cov no yog tsis suab thaj los? Suab thaj nyiam tshaj tab sis qab zib dhau. Peb twb tsis kis. Cov no peb tseem tsis tau muaj ntau. Nej yuav los muaj? Peb yuav xwb os. Yuav kuj yuav. Yuav hnab suab thaj no rau niam. Peb nab 50 mas ces luv kawg nkaus. Ob hnab ces peb yog tsib luv 5000 xwb ces kuv Tsawb no yog tsawb, tsawb 5000 xwb. Tsawb no yog tsawb teem os? Tsawb teem xwb os. Ib thwb xwb yom. Ib co yog, los muaj ib co tsawb dab tsi ne, tsawb suav peb noj qab kawg li yom. Tsawb suav qab thiab kawg, tab sis tsuas yog tias lawv muab tshuaj tshuaj nws tsis dub dub es nws daj daj txais zog. Thib no 20 na. No ne. Daws thib no. Tau los? Li no xwb ntag. Ces koj kuj yuav kuv cov, cov no no yog nej nyiam hlua li xwb, koj kuj yuav kuv cov dib ntsuab no ib nab 15 los kuj tau os. Cov dib ntsuab no qab dua cov dib dawb no. Cov no kuv noj, cov no kuv, peb ho nyiam noj cov no ua yom. Dib dawb qab. Nqa hnab no rau nej cov tau tau tshiab. Kuv poj niam koj nej txiv yom. Koj tias ua cas? Nqa hnab no rau nej cov tau tau tshiab. Nej twb yuav lawm los? Nej twb coj rau nej. Nqa pais peb twb yuav. Me tseem nqes los thiab. Ua cas koj tseem yuav yuav thiab los? Me siab tsis kheev me tseem nqes los thiab. Muag txiv pos daj thiab. Me koj yuav tsawg hnab? Ob hnab. Lawv, koj nyiaj them no. Mas muab nyiaj no. Muab ntawm koj rau, muab qhov rau qab. Ces hlub niam tsis hlub them thiab. Muaj txhua tsav txhua yam, muaj taum li, kua txob li, nceb, txiv puas daj thiab. Cov no pob cas? Cov no koj puas paub yog zaub tsi? Cov ko, txiv puas daj siav mas lub caij no na. Suab thaj. Xis lawv tsis txawj noj cov koj niam. Peb teb chaws tsis muaj. Tuaj tuaj pem nej mus noj. Sim tas lawv mob taub hau ntsuag qa. Ob pob 15 ne yog? Ob pob 15 tsis laib, lawv li lawv faj muag. Laib mas. Yog peb li mas peb lwm tau kawg tab sis ob pob 15 na. Koj yog lawv faj ne. Xyaw dab tsi thiaj qab cov koj xyaw ntsuag? Ntsuag ne ib hnab cas? Tseem kim dua nram Luam Phab Npas thiab. Npaj ib lus 10 phav xwb. Los ntsuag iab los los ntsuag tsi? Yog mas. Nqis los mas. Wb yuav qho wb mam li yuav pob tsab sab, cov no noj ntau ntau tsis qab thiab na. 15 ua 15 kiag xwb mas. Nyob tsis nyob los yus yog tus muag ces yus txiav txim kiag xwb mas. Ntsuag hnyav dhau. Pob tsawb qus, tsis muaj pob tsawb tshiab na yom. Yuav me ntsis zaub thiab yuav pob tsawb tej mus ua noj na. Pob tsawb qus pob tsawb tshiab na, ntau tshaj plaws. Peb noj koj tsis noj. Yog. Txiv pos ho tham mas xaj dhau thiab. Li ntawd xwb na. Yuav tau me ntsis khoom me ntsis ib yam ib qho me ntsis ces mus na. Cov koj ib chim muab tsuam tsuam txog nrad tuag tas os. Ces muab tsuam tsuam ib chim txog nrad tuag tas os. No hais tsis tau niag ntxawm no li nws thiaj yuav xwb. Koj tsis paub tias tom peb mas kim li kim os, es kuv los yuav qhov no. Thaum kwj ha ntau li ntau luam luag. Thaum kwj ha twb tsis muaj. Yuav ib zaug yuav pob tsawb liab rau niam pog yom. Hlub niam tshaj plaws, hlub niam tshaj plaws. Cov nyab no thiaj tau pob tsawb liab noj. Pob tsawb liab xwb mas mus ntawm tej npog hav xwb ces. Ntej kiag. Tom ntej, txeeb kuv qhov chaw os. Koj xov tooj nyob ntawd.